Daoulagad ar Werc'hez. Goulenn a ris ouzh ar goukoug pet bloavezh c'hoazh? Anna Akhmatova. Petra zo kaoz n'hon eus ket droed da skeiñ a-dreuz Koad ar Wrac'h? Koad ar Wrac'h an hini eo zo kaoz, just 'walc'h. Kant gwech warn-ugent em eus displeget dit. Koulskoude e vefe kalz berroc'h va zro ganin ha me skuizh-divi o tont eus ar skol. Vad a ra dit kerzhout. C'hoant 'peus d'en em gavet gant ar wrac'h kozh neuze? Petamant da vont da zebriñ bara ar roue? Ar wrac'h kozh-se n'eus ket anezhi, mamm. Kement-se n'eo nemet kaoz-kaochoù. Te a oar a-walc'h. Ma vije koñchennoù ne vije ket bet difennet treuziñ ar c'hoad gant ar gouarnamant. Bah, falziget ar goadeg gant ar polis. Dezho da vezañ trankil eno gant o butun-nij. Trawalc'h, Naig, ro peoc'h bremañ. An deiz war-lerc'h, pa va war hent an distro, e lakaas Naig en he fenn anvezout ar wirionez. Chom a reas a-za dirak ar skritellig staget ouzh ar gloued ha stanket toull ar c'hoad. Anvezout a rae anezhi dindan eñvor. Dañjer, difennet groñs eo mont en tu all d'ar gloued-mañ. War var e vuhez e vo neb a dorro an arabad-se. Ur sell-tro prim-ha-prim ha dav, a-dreuz koad, sac'h-skol hag all. An 20 metrad kentañ a dreuzas en un tenn, c'hoant ganti da achap ouzh kement louf-torchenn sav-e-fri a voe e kêr. Un harp a reas neuze kement ha distreiñ enni hec'h-unan, ha selaou. Ne glevas nemet ar richanadeg o kreñvaat gwashoc'h-gwazh a-us d'he fenn, goude bezañ paouezet ur prantadig gant ar safar he doa graet en deil tev. Hec'h-unan edo bremañ, n'hellfe den ebet mont war he sikour. Abaoe un dek munutenn bennak edo war vale. Derc'hel a rae da vont war-zu ar c'huzh-heol. A-benn 20 munutenn d'ar muiañ e tlefe erruout e penn all d'ar c'hoad. Iskis e oa pegen seder en em sante en he don-donañ. Petra bennak ma oa bervidant he spered war-c'horre. Sotonioù tout ar skritellig-se, ar wirionez a oa ganin, a vourboutas gant ur vouezh diasur. Met perak bezañ difennet ken strizh mont dre ar c'hoad neuze? Ne wele dañjer ebet. Echu e oa gant mare ar bleizi hag an euzhviled seizhpennek. Tud paour-razh a grakveve er c'hoajoù gwechall, kantreerien anezho, hag a veze kustum, pa veze roet an aluzen dezhe, da zigoll o madoberourien en ur ganañ gwerchoù kozh-Noe. Echu e oa an amzer-se. Un torfedour bennak neuze? Digredus. Diskoachet 'vije bet. Ne oa ket ken bras-se ar goadeg. Gant ar chas hag al lunedoù izruz bremañ. P'edo ar soñjoù-se o plavañ war he spered e spurmantas Naig ur frankichenn, war-hed taol. Hag e-kreiz ar frankichenn un ti bihan koad hag ur puñs. Chom a reas a-sav, seizet. O tivogediñ edo ar jiminal. Hag ar plac'hig ha mont da goachañ prim-ha-prim a-dreñv fust ar ruenn dostañ. Ne zeue ket a-benn da zoñvaat he c'halon pennfollet. Ouzh va gedal edos dimezell? Ar vouezh a sankas 'vel ur gontell verglet en he c'hein. Treiñ a reas warni hec'h-un hag hor botoù-kazel hep gortoz he fegement. A-boan m'he doa bet amzer da verzout un daoulagad c'hlas skedus dindan ur greouichennad blev gwenn ha luc'hedenn ur vouc'hal e dorn ur wrac'h kozh. Skeiñ kaoc'h en ael a rae Naig, goullo he spered, hep santout he divc'har zoken. Ne gleve nemet strivoù hec'h alan evel monedone un heskenn kaset en-dro gant brec'h ur ramz diroll. Ne voe ket evit sioulat ken na spurmantas trolinenn ar gloued e penn ar wenojenn. Neuze eo e verzas e tarnijelle un dube en-dro d'he fenn abaoe ur vunutennig bennak. N'en doa ket aon al lapousig razi a-hervez. Seblantout a rae ambroug ar plac'hig pe klask sachañ hec'h evezh zoken, tra na nijelle skañvik en-dro d'he fenn. Iskisat tra, ur walennig a oa staget ouzh un eus e bavioù. Ha pleget dindan ar walennig ur rolladig paper munut. P'edo Naig war-nes tizhout lez ar c'hoad e kemeras al lapousig lañs warni ha mont da gluchañ war bann ar gloued. N'helle ket an troioù-se c'hoarvezout dre zigouezh, a soñjas Naig. Ur gemennadenn eo a felle d'an dube fichañ enni. Teurel a reas ur sell war-dreñv buan-ha-buan. Den ebet war he zeulioù. Goustadik e tostas ar plac'hig. Sioul e oa an evn. Boazet mat ouzh ar seurt kefridi moarvat. Ken ne voe ket diaes dezhi kemer ar rolladig paper dre vrav hag e zisplegañ. Kerkent e nijas kuit an dube. Lenn hag adlenn ar gemennadenn a rae Naig. Mantret on bezañ spontet ac'hanout, plac'hig. N'on ket drouk, deuit da'm gweladenniñ, ma-unanig on. Klask a rae kounaat ar vouezh he doa klevet er frankijenn, bremañ ha n'he doa ket aon ken. Gwir eo n'he doa ket graet van da c'hourdrouz anezhi gant he bouc'hal. Pebezh korfad aon 'vat! En he c'hreizik-kreiz e sante Naig e c'halle krediñ er pezh en doa skrivet ar gozhiadez. Divizout a reas mont en-dro betek ar frankijenn an deiz war-lerc'h. Sell 'ta piv, na laouen on o welout ac'hanout, a estlammas ar vaouez kozh o tigeriñ dor an ti-koad. Diouzhtu e voe frealzet Naig gant he mousc'hoarzh madelezhus. Merzet em boa e voa dibaper va dube pa voa distroet dec'h da noz. Ur plac'h kalonek zo ac'hanout. Ne gredan ket en diotachoù a vez sanket e penn ar vleuped. A vrabañsas Naig kement ha diskouez ne voa ket poultr war he daoulagad. Hopala, plac'hig! N'ouzout ket pegen dañjerus eo chom hep mont da heul 'vel Fañch ar Peul. Deus tre 'ta, bez' e c'hellez ur Soaz ac'hanon. Ha petra eo da anv? Koantik e oa an ti, e Koad-Pin holl. Un tammig foutouilhek ma trec'h. Levrioù, armoù kegin kouevr, dantelezh, o tivorediñ dirak ur bannac'h-tan a ruzelle 'vel lagad damgloz ur c'hiklop e foñs an oaled. Hag ar frond diremed-se? Ar wrac'h kozh a bakas sell ar plac'hig war-zu ar forn. E ya, fardet 'm eus gwispid diouzh va ratre, e ken kas. Chokolad, mel, kraoñ-kelvez, n'int ket fall. Sot e oa va fried ganto. Deskiñ a rin dit an dro ma 'peus c'hoant. Ne grede ket Naig goulenn hag intañvez e oa ar gozhiadez. Damwelet he doa ar poltred war ar jiminal. Un den e barr an oad, daoulagad lemm dezhañ. N'he devoa ket amzer da reiñ soñj, rak d'ar poent-se e nijas un dube dre ar prenestr digor ha mont da gluchañ war arzorn Soaz kozh. Sell 'ta, paotr al lizhiri, a estlammas Soaz gant ur c'hoarzhig laouen. Petra 'nez? Tennañ a reas ur bilhedig a-zindan ar walenn gant ur jestr ampart. Digant va gwaz e voe respontet d'ur goulenn na oa ket bet savet c'hoazh. Digant ho kwaz? Ya, toullbac'het eo bet e karc'har ar brizonidi politikel, c'hwec'h lev ac'hann. C'hoant 'peus goût peseurt torfed euzhus en deus graet va divi? a ouzhpennas Ijelig he mouezh. N'ouzon ket, ne soñj ket va gwaz 'velto. Direnket int bet gantañ. Aon gant an holl gouioned-se e c'hounezfe ar yaouankizoù hag e plantfent reuz er vro. Divi a venn tremen hep nep gouarnamant e penn ar vro ha skarzhañ an arc'hant bras eus buhez an dud. Pezh ne vefe ket tra divalo 'vat. Taolet eo bet en toull ganto. Dalc'h krog, Divi. Dousoc'h an traoù ganin pa'z on bet rediet da chom er goadeg-mañ va-unan-penn. Ma, me lenn ganin 'ta. Skrilhig mignon mat, pegeit e c'hellin chom hep da blaouiañ? Paourkaezh Job, marnaoniet e vez ganto, ur vezh. Klask a ran e frealziñ par ma c'hallan, met boueta anezhañ n'hellan ket siwazh. Ne vez ket digemeret ar pokajoù gant mestr ar prizon. Un tamm alvaonet e vo chomet Naig tra ma va ar vaouez kozh o c'hrozmolat etre hec'h hiviz hag he bruched. Ne ouie ket penaos mont 'bar jeu. Neuze e c'houlennas abaf anezhi. Met ne skriv ket hiroc'h gant se? Paourkaezh Naig, difennet groñs eo ouzh ar brizonidi skrivañ. Pa zigemer Divi va dube e rank skrabañ er gêr buan-ha-buan, hep bezañ gwelet. Se zo kaoz hon eus divizet argad haiku, hep menegiñ hon anvioù gwech ebet. Petra eo se, un haiku? An haiku? Ar barzhonegoù berrañ zo er bed eo. Meur a gantved zo e oa bet ijinet an doare barzhoniezh-se e Bro-Japan. Pitilh eo va gwaz ganto. Bemdez e kasan un dezhañ, bet skrivet ganin war tu reizh un tammig paper, ha kas a ra un din en-dro war an tu gin. Keit ha ma raio kemend-all e vin sur ez eo bev. 'Poa ket bet klevet anv eus haiku james? Nann, 'moa ket. Diskouez a rin dit an doare ma fell dit. Ya, laouen! Kemer ur wispidenn da gentañ pe vi kaset gant an ael. Va divi-me a zo du gant an aon du-hont. Bihan eo pep tra gantañ ken ez eo prest da zebriñ an amprevan nemetañ a gas un tamm frealz dezhañ gant e ganaouenn voemus. Se zo kaoz e rin anv eus ur skrilh ivez em respont, dezhañ da zerc'hel tomm. Neun-naig. Graet e vo gant teir gwerzenn, hervez an hengoun, pemp, seizh ha pemp silabenn dezho, pe war-dro. Ober a rin gant ur ger mare-bloaz ivez, d'hor dave da vuhez an natur. Rak ni a zo lod en natur, korf hag ene. Kompren 'rez? Ur rekipe eo? Tamm ebet. Pezh a gont eo digeriñ da galon 'vel kurunenn ur vleunienn o c'hortoz ur valafenn. Ar reolennoù n'int ket graet evit mougañ an awen, evit he speriañ ne lavaran ket. N'eo ket gwall strikt ma ne zoujez ket outo rik-ha-rik. Gwelloc'h kemer harp warne memes tra rak ijin a zo enno ha skiant-prenet. Ar pep pouezusañ eo kas fulennoù ar vuhez ganit betek bouedenn da galon, an donañ ar gwellañ. Ha gortoz ma vo darev frouezh an didrouz. En don-donañ en em gaver gant ar bed bras ha gant an hentez war memes tro. War se e serras Soaz he daoulagad ur prantadig, hep mui komz. Pa ziforfilas e chuchumuchas dousik. Ma tav ma skrilhig e chomo va c'halon noazh serr-noz kozh amzer. Ha bemdez e kaez un dra bennak? eme Naig, strafuilhet un tammig, p'he doa santet deil ar gwez a grone ar frankichenn o kridiennañ a-daol-trumm. Deus en-dro warc'hoazh hag e weli. Dont a rin, sur. Ma, kenavo ac'hanta neuze. A-hend-all e glevi da begement gant da vamm. Dal, kemer an dornad gwispid evit an hent. An deiz war-lerc'h ez erruas Naig d'an eur merket. Ne felle ket dezhi c'hwitañ war donedigezh an dube beajer. Denijal a reas al labous dizale ha mont trankilik war arzorn Soaz dres 'vel en derc'hent. Kemer Naig ha lenn a vouezh uhel a ginnigas Soaz o tiskouez ar rolladig paper ouzh troad an dube. Emichañs n'en deus ket lonket ar skrilheg c'hoazh. Lenn a reas Naig. Dorioù va frankiz a zigor bemdez pa vez va dremm o klozañ. Gwelloc'h an traoù a-hervez, eme Soaz. Un tamm esperañs a santan ar wech-mañ. N'eus ket tu da dennañ e frankiz digant an nen p'emañ stag ouzh e alan. Penaos kennerc'h anezhañ? Petra a soñjez-te, plac'hig? Matrec'h e c'hallfer lakaat emgav gantañ en ti-mañ, pa viot oc'h hunvreal ho-taou. Dispar, ha penaos kregiñ ganti neuze? Noz-deiz e vin o c'hortoz ac'hanout. N'eo ket fall. Dav vo lakaat un tamm lusk, matrec'h, evit sevel an div werzenn gentañ. Kinnig a ran kement-mañ dit. Noz-deiz e kavi dor zigor ha tan laouen. N'eo ket achu? Nann, n'eo ket. Penaos lakaat Divi da gompren emaomp o komz eus un ti a anvez kement plankenn a ya d'hor neñv? Gwenojenn ar c'hi? Penaos 'ta? Gwenojenn ar c'hi, da lavaret eo an hent ma tremener an aliesañ drezañ e-barzh an ti, e-giz ma ra ar c'hi. Fiskal plac'hig, greomp gant gwenojenn ar c'hi neuze. Un droienn vrav eo. Noz-deiz e kavi, dor zigor ha tan laouen, gwenojenn ar c'hi. Bennozh Doue Naig, sur on e vo koñfortet ma gwaz gant an haiku-se. Ha te an hini eo he deus graet an darn vrasañ eus al labour. Deuet eo brav ganit. Met n'eus ger mare-bloaz ebet. Nann, n'eus ket, 'vel-se 'mañ. Hag e tirollas da c'hoarzhin. Diwar neuze e kustumas ar plac'hig da weladenniñ Soaz hogozik bemdez. Ne chome ket gwall bell. Met dre ma oa berroc'h he hent dre ar c'hoad e c'helle marvailhat ul lajadig gant ar vaouez kozh hep sachañ evezh he zud. Tamm-ha-tamm en em varrekas war ar sevel haiku. Tra ma troe rod an amzer e teuas Naig ha Soaz da vezañ mignonezed bras. Sevel a raent haiku a-gevret evit reiñ kalon da zeviñ. Pa zigoueze gant Naig chom bout e kloze he daoulagad ha soñjal edo oc'h astenn en ur parkad roz-aer. Neuze e teue bravoc'h ganti. Peurliesañ ne oa nemet glac'har ha ranngalon war spered Divi, dre ma ouie ervat ne vefe morse roet e frankiz dezhañ hag e chomfe da louediñ er prizon betek e vramm diwezhañ. Paneve karantez e wreg e vije en em lezet da vervel gant al langis. Kement-se a ouie Soaz ivez. Met ne roe ket koñje dezhi hec'h-un da zic'hoanagiñ. He seizh gwellañ a rae evit sevel e bouezioù digoaz hañv goañv. Pa skrive Job, nozvezh ar pellgent, pedet em eus al loar em skudellad dour. E responte Soaz, war klerenn ar poull dañs-tro ar steredennoù 'vit an tri roue. Dont a reas an nevezamzer. An deiz-se 'vat pa skoas Naig ouzh dor Soaz ne voe ket roet digor dezhi. Ne voa ket abred ar plac'hig koulskoude, na diwezhat ivez. Skeiñ a reas adarre, ha sellout dre ar prenestr damzigor. Den na trouz. Treiñ a reas an dornell ha bountañ. Dibrenn e oa an nor. Gervel a reas, hep hor re a drouz, en ur vont 'barzh. Nen? Netra. Mont a reas war-zu an oaled dre voaz, gwenojenn ar c'hi, marv e oa an tan ha yen al ludu. Teurel a reas ur sell tro-dro. Gourlammat a reas pa spurmantas ar gwele. Eno e oa, dindan e liñselioù. Ne weled nemet ur bouchad blev gwenn war ar goubenner. Tostaat a reas Naig goustadik tra ma'z ae bin he c'halon. Soaz? A c'halvas izeloc'h c'hoazh. Klañv oc'h? Ur valbouzadenn zispis a zeuas betek enni. Stouiñ a reas war-zu dremm dismantr ar gozhiadez. Marv-livet e oa. Distagañ a reas Soaz gant mil boan. Deuet out Naig. Trugarez da Zoue. O vervel emaon. Tapet ur meni skevent-fo foeltrus ganin 'm eus aon, en ur vont da vit dour d'ar puñs dec'h da noz. Aet eo va holl nerzh diganin. N'ez ket da gerc'hat ar medisin. Re ziwezhat eo. Den n'en deus an aotre da vont er c'hoad. Met Soaz, sur on e c'hallan ober un dra bennak. N'on ket o vont da lezel ac'hanoc'h er stad reuzeudik-se. Mont 'vont da gas keloù da mamm, hi a ouio petra ober. Gortoz, plac'hig, mar plij, gortoz. Bez' e c'hellez ober un dra bennak evidon. Arabat eo da Job goût em eus kaet va Ankou arozañ. Taol ar marv e vefe evitañ. Ma pije ar vadelezh da... Paouez a reas a-greiz pep kreiz dre ma oa deuet-tre an dube dre ar prenestr. Troidellañ a rae a-us d'ar gwele da c'hortoz arzorn ar vaouez kozh. Neuze e astennas Naig he brec'h, sioulik. Diouzhtu e kluchas al labous. Tennañ a reas Naig ar rolladig paper a-zindan ar walenn ha treiñ war-zu Soaz evit lenn an haiku dezhi. Diouzh trouz o botoù en trepas e tivinan blaz an nevez-hañv. Ur mousc'hoarzh tener a sklêrijennas dremm ar gozhiadez en ur par berr hag e steuzias 'vel ur goumoulenn re skañv. Glas-wenn e teuas daoulagad Soaz da vezañ. War ur bed all, en tu-hont d'an oabl, e pare he selloù difiñv. Mont kuit a reas Naig gant an dube ouzh he bruched. N'helle ket moustrañ war he daeroù. Graet he doa he soñj. Antronoz e nijas kuit an evn beajer war-zu ar prizon 'vel kustum. Un haiku a voa bet silet dindan gwalenn e bavig gant daou viz bugel. E-mesk ar broñsoù, daoulagad ar Werc'hez o parañ warnout. Kouviadenn Tonton H. Bet embannet war al liamm 382. Petra an diaoul zo peget aze? A c'hrozmolas Añjela Lizidour en ur grabanata ar gartennig wenn e foñs he sac'had defotachoù, ken he lakaat dirak he fri lunedet. Delc'her a reas war he anal ha lenn goustadik. Ne intente seurt ebet er skritur kuzh-se. Ha koulskoude ne oa ket gwall hir hanter-linenn dornskrivet war an tamm kartoñs. Ar sumo a glask chom hep flastrañ ar c'hwilied war hent an distro. Daoust hag e vefe ul lampon dichek 'walc'h evit ober ur sumo diouzhin? A lavaras dihiviz. Mat eo dezhañ bezañ chomet hep sinañ. Gwir eo ne oa ket mui mistr-mistr, korfet brav kentoc'h. C'hwezhañ a reas e jave ur momedig. Met ober ur sumo diouti n'helle ket bezañ. Ha peurrest an istor gant ar c'hwilied-se ha tout. Ne gomprene tra ebet. Bruderezh ne oa ket, a-hervez. Ar skritur a-hend-all ne oa ket ur bugel, na d'ur c'hrennard. Soñjal a reas er goñversanted e oa bet o prenañ danvezioù bevañ diganto war marc'had Perroz. Nann, n'helle ket ijinañ en defe ar c'higer pe an aotrou Ihuellou petamant Soazig. Kuzhet ar gartennig-se e-barzh e sac'h. Kouezhet e oa eno dre zigouezh, hep ket a var. Teurel a reas an tamm kartoñs er boubellenn hep mui soñjal ha kregiñ da fardañ an dijuniñ. Ar Gwener war-lerc'h e oa bet disoñjet an afer ganti. Neuze pa spurmantas ur gartennig all e foñs he sac'h, goude tennañ kuit pakad ar rost, e krizas he zal hag e pufas. Arsa ! Pet ar foeltr, n'eo ket posupl alato ! Ha tapout krog en he lunedoù. Dorn an den lennek, pa baouez gant e bluenn, a skrab e reer. Ma Doue, petra c'hoazh ? Piv a glask hor al lez din-me gant traoù gros ? Ma soñj d'an inosant-se bout fin, sed un tenn er c'hleuz 'vat. Piv an ampart fall ? Ar wech-mañ, koulskoude, e viras an intron Lizidour ar gartennig. An trivet Gwener e oa al Lizidourez war he api, a c'hellit krediñ. Bale a reas dre alezioù ar marc'had hep ober ar van, met sellout a-gorn a rae a-frapajoù, 'vel ur yar dregaset, hag eveshañ he sac'h a-zindan bewech ma rae un harp dirak stal ur c'hoñversant. Petra zo fall ganeoc'h, intron Lizidour ? a c'houlennas an Ihuellou eus a-dreñv e voutellajoù pour. C'hwi zo liv an tregas war ho tremm er mintin-mañ, n'eo ket gwir ? Yac'h-pesk emaon, paotr paour, rit ket bil. Un tamm pres zo warnon, setu tout. Netra heverk ne verzas ar vaouez oc'h ober he zro a-benn fin, ha dizammet e voe o wiriañ ne oa bet skoachet kartennig 'bet en he sac'h goude bezañ dispaket he defotachoù betek penn. Berrbad e voe he frealz koulskoude, rak un tamm kartoñs gwenn-kann a c'hortoze anezhi en he boest-lizhiri, war-c'horre an tregor, 'vel un ui pichon e-kreiz he neizh. Ken sabatuet e voe ar gomer ma skoas hep mui termal war-zu ar presbital. Ne gav ket din 'vefe gwall zañjerus al lampon-se, a sourras ar c'hure goude lenn hag adlenn an divinadell ziwezhañ bet digaset gant an itron Lizidour. Skrabañ a reas e gilpenn goustadik gant beg e viz-yod. Ma trec'h ez eus ur ster kuzh ha n'intentan ket mat. Met n'eo ket displijus ar rimodell-mañ a-hend-all. 'Giz ur varzhoneg vin e hañval bout bezaet. Ha neu'n, a eilgerias al lizidourez, ha santet un tamm mat a zipit en he mouezh, petra zo deoc'h? Mont d'ar gêr a chom hep en em jalañ, betek goût. A-hed ar sun e skrijas an intron gozh bewech ma tigoras he boest-lizhiri, pe dor-dal he zi, ha betek dorig he skinforn. Blev. Aet da hesk ijin al lakepod, petamant peget ar foerell ennañ goude m'he doa diskuliet an afer d'an aotrou person? Met penaos e ouie? Ma, mat he doa graet ya. Ha koulskoude e vage un tamm keuz ma trec'h o welout ar ridochoù o serriñ war leurenn an drama ken prim all. A-daol-trumm e santas pegen unton e oa bet he buhez abaoe m'en doa lonket he gwaz el loa. Pa glevas mouezh diasur an aotrou person ouzh ar pellgomz e komprenas diouzhtu ne oa ket achu gant troioù-kamm droch ar pardon. Ur gartennig en doa kaet ar c'hure er c'hef, e traoñ an iliz. Fellout a rae dezhañ goût ha ne oa ket ganti e oa bet lakaet ennañ. Lenn a reas an destennig teirgwerzennet gant esmae. Ma ene a spluj en donvor ha diflukañ e-ser ar morvran. Ne oa ket gant danvez ar skrid e oa nec'het evel-just, liz dezhañ, met gant ar c'hendigouezh kentoc'h. 'Vel p'en defe bet c'hoant an aozer da lakaat splann e ouie e oa bet anv eus e skridoùigoù etre ar c'hure hag Anjela. Ne vefen ket souezhet e vefe ur seurt strobineller eus an den kad da skrivañ komzoù ken iskis, a lâras-hi. Ma, ne seblant ket dañjerus d'an nebeutañ. Arabat en em jalañ, aotrou person, a ouzhpennas-hi gant un tamm goaperezh. Rak diaes e vez d'an un tremen hep hor e-vat eus ur veñjañs vin, p'en devez tro. Matre a-walc'h, a droc'has ar c'hure. Damfeuket. Met kelaouet e vo ar jandarmiri ganin koulskoude, e ken kas. An archerdi? a soñjas Añjela Lizidour pa zadvarc'has ar pellgomz. Hag e tirollas da c'hoarzhin. Ur c'hoarzhadennig sklintin hag a darnijas betek ar pechoù arrebeuri koaret teñval a ziwalle ar saloñs diouzh gouloù an deiz. Mont a reas ar vaouez betek ar voestig m'he doa lakaet he div gartennig diwezhañ hag o adlennas meur a wech. Saourusoc'h-saourusañ e kave anezho ha keuz he devoa da vezañ taolet an higentañ d'ar blotoù. Ne ouie ket ken ez-resis petra a oa c'hoarvezet gant ar sumo. Adskrivañ a reas dre eñvor rimadell ar c'hure, ken klenkañ he boest en armel. Ne ouezer ket mat penaos e voe degemeret danevell an aotrou person gant pennarcher Perroz. War-se e tavas ar beleg, ken e c'heller krediñ ne voe ket e c'hrad. Met prestik goude e cheñchas ar jañdarm penn d'e vazh pa gavas ur gartennig e foñs e gepi goude riñsañ un e tavarn ar porzh. N'on dedistek, a soñjas. Piv 'neus bet an efrontiri ha teurel ur sell tro-war-dro, drouk ennañ. Kement a bratikoù a dremene d'an eur-se. Furoc'h e kavas gortoz da vezañ azeet c'hwek en e gamionetenn a-raok lenn ar gartennig daonet-se. N'eus ket par d'ar c'housk kreisteiz evit malañ soñjoù. Mont a ran er-maez da leuskel dek bramm bennak, hir eo an deiz. Tapet berr en em gave an archer. Un bennak a gase an ton diwar e goust. Met ne oa ket evit embann danvez an torfed war ar groaz, hep dont da vezañ fars an holl. Ret e oa c'hoari fin. Goude hir brederiañ e tivizas dibunañ an afer d'e vignon, Jos ar Garreg eus an Tregor. Penn-kentañ an afer kentoc'h, rak ne oa ket anv da ziskuliañ pennad diwezhañ ar romant kazetenn evel-just. Mod-se e komprenfe al lampon moarvat e oa tremen poent paouez gant e itrikoù. Plijus e kavas Job ar Garreg dezrevell an archer hag embann a reas testennoù kartennoùigoù ar c'hure hag an intron Lizidour, hep reiñ o anv, o kontañ penaos e oa ur serial farser o c'horiñ ruz dre ar vro. Bewech e veze aozet e dorfedoù hervez ar memes patrom. Un, lezel ur gartennig en ul lec'h dic'hortoz. Daou, skrivañ teir gwerzenn berr ha kevrinus warni. Chom hep izinañ. Pedet e oa al lennerien da gas keloù d'ar gazetenn. Ne voe nemet ur respont, hini perc'henn ar stal-levrioù, Marcel Prat. Displegañ a reas hemañ penaos ne oa ket rimadelloù ar pezh a oa bet skrivet war ar c'hartennoùigoù, met barzhonegoù bihan mod Bro-Japan, anvet haiku. Kozh-Noe e oa ar stumm-se ha poblek-kenañ e oa chomet. Kenstrivadegoù haiku a veze aozet c'hoazh gant gourmarc'hajoù zo e Bro-Japan. Plijout a rae an haiku d'ar Vretoned ivez, dre ma vezent ken berr hag ar rimadelloù, tost d'an natur hag intret gant un tamm fent alies. Menegiñ a reas Marcel Prat anvioù Paol Keïneg, Fañch Peru ha Maïwenn, Milena Krebs ha Bernez Tangi. Mat e vije bet, hervezañ, badeziñ ar ruioù-nez gant anvioù ar varzhed-se ha skrivañ un eus o haikuioù war ar plakennoù. Gwelloc'h e vije bet get straed ar Mimoza bepred. Ha dre ma veze kaet stank-ha-stank kamelia ha bleuñv kaouled e kêr, anezho bleunioù o tont eus Bro-Japan, e kinnige e vije liammet Perroz gant ur ger japanat. Bep bloaz e c'hallfed aozañ ur genstrivadeg haiku evit reiñ buhez da lec'hioù heverk ha Perroz gant an haiku gwellañ. Plasenn ar marc'had, liorzhig Pêr-Jakez Elias e-tal ar mor, banell ar Jentilez. Saonenn an traouiero. Ne oa fin bet da ginnigoù Prat. Betek lakaat ar skolidi da ijinañ haikuioù. Ha leuskel c'hwezigelloù en oabl da zeiz pardon ar Sklaered, bep a varzhoneg vin staget ouzh ar fiselenn. En diwezh e pede ar re a fellfe dezho goût hiroc'h da lenn studiadenn Alan Kervern, en desped d'ar frim, pe da zont d'e gaout en e stal-levrioù. Pebezh oristal a c'hwibanas Añjela tre he dent. Anavezout mat a rae ar Marsel-se. N'edo ket o chom gwall bell diouzh he zi, ha tro en doa bet meur a wech da reiñ un tamm sikour dezhi war-dro he garzh. Met tavedek e oa manet an den pa oa bet pedet ganti da zont da bakañ ur banne kaf. Dambrest e oa aet ar gaozeadenn da hesk ha chomet bout ar paotr 'vel ur skrimper e-tal un tornaod ramp. Pebezh oristal, ya. Graet he doa e soñj. Mont a rafe d'e weladenniñ. Tintal a reas ur garilhon ken skañv hag un dornad ludu pa vountas war dor ar stal. Dilezet en doa Marcel Prat e labour kontaouer, nav bloaz 'oa, evit seveniñ e hunvre kozh, sevel ur stal-levrioù. Met kozh hunvreoù na zizoront da netra, ha muioc'h a boultrenn get ar bratikoù a oa enno. Penaos ac'hanoc'h, Marcel ? Un hir a sellad disfizius a daolas Anjela Lizidour tro-dro dezhi war ar mogerioù goloet a levrioù. Sell 'ta, Anjela, a eilgerias Marsel, ton ar joa en e vouezh abafet. O pourmen 'maoc'h? Ya, o pourmen ma c'halite, 'giz ma welit. Setu girchier aze ha ne vefe ket fall oc'h ur c'henderv, a lâras-hi en ur ziskouez an estajerennoù uhel gant un taol groñj, kent zailhañ da c'hoarzhin. N'eo ket mat lezel ar follennoù da greskiñ mod-se, lonket e voc'h ganto un deiz bennak, sur 'walc'h. War ho tu mat emaoc'h Anjela, war a glevan. Deuet oc'h d'hor goap neuze. N'on ket. Deuet on da gontañ deoc'h un dra bennak ha ne voc'h ket evit krediñ, tonton H. Tonton H? E ya, tonton Haïku. Lenn a ran an Tregor, Marcel. Gwelout a ran, ha neu'n 'ta, petra 'peus dijoloet? Me eo ar vaouez, maouez he c'hartennoùigoù, an hini gentañ a zo bet heskinet gant ar barzh masklet. N'eo ket bet roet ma anv gant ar c'hazetenner, met me an hini eo, en touiñ a ran. Ha sa, biskoazh kemend-all! a estlammas Marsel o varmouzañ ar brasañ strafuilh. Ah! Ha resevet 'peus reoù all? a c'houlennas hep kalz a gredenn. N'em eus ket, siwazh. Daoust ha desket 'peus traoùigoù gant va zammig pennad a-hend-all? Ya 'vat! Ha pa vo lavaret ne gavan ket displijus an haïkouioù-se am eus resevet en un doare ken kevrinus. Setu perak on deuet d'ho kwelout, just war. Petra bennak ma n'on ket boaz da zaremprediñ ar stal-levrioù. Met peogwir e anavezan ac'hanoc'h, me zo deuet c'hoant ganin da lenn haïkouioù all, kement ha gwelout. Mat 'peus graet Anjela, mat 'peus graet. Kemer un neuze. Kemer petra? Ul levr? Ket, un haïku, aze, 'barzh ar pont-bonbonioù. Gant e viz-yod e vuke ur pezh mell pod-gwer war ar c'hontouer en ur c'hoarzhin dousik. Ya, sed ar pezh am eus ijinet goude an darvoudoù. 'Vit trugarekaat va fratikoù pa brenan ul levr bennak diganin. Nemet e-lec'h madigoù em eus lakaet haïkouioù war tammoùigoù paper rollet, gant pep a seizennig c'hlas pe roz 'vit ar baotred hag ar merc'hed. Ret eo pegañ ouzh keleier an deiz. Ne ouien ket e oa ur farser ac'hanoc'h Marcel, met ho pratikoù n'eus ket kalz anezho, diouzh live diabarzh ar paotr, a skrignas Añjela en ur dostaat. Marcel a zibradas ar voest ha divizañ ar c'holoenn. Dalit, dibabit un. Astenn a reas Añjela un dorn lipous ha diskoulmañ ar seizennig roz gant ampartiz ur c'harr-koad. Lenn a reas a vouezh uhel. Dres kentarzh an deiz, frigol ar pintig ha tra, me spoum ar c'hoummoù. Ma, ar wech-mañ n'eo ket gwall fentus. Ro din un all 'ta. Kerkent ha hadet, sed al leton a-steudoù war gein ar merien. Gwelloc'h e kavan hemañ. Se am eus gwelet meur a wech, sapre merien. Ha neuze ez eus tud o poaniañ a-benn sevel traoùigoù a seurt-se? Koll boued ar varzhed-se memes tra. Gav ket deoc'h? A c'houlennas-hi en ur fourrañ an haiku e foñs he godell, kuit a dortal. N'eo ket ken aes-se sevel un haiku. Reolennoù a zo da zoujañ outo. Teir lodenn a ya d'oc'h an haiku. Enno pemp silabenn, seizh silabenn ha pemp silabenn adarre. 17 silabenn en holl neuze. Dres ar pezh a c'hell un distagañ en un tenn-anal. Mentadur anal ar vuhez an hini eo. Pouf! Dour c'hwezh a berlezenne war dal Marcel, krog an entan ennañ. Erbedet eo implijout ur ger a vare bloaz ivez, evel em eus displeget war an Tregor. Ha mat eo deoc'h gant un troc'h-gwerzenn da verkañ santad an estlamm. Se n'eo nemet ar reolennoù diazez, reoù soutiloc'h a zo. Met pehini a gavit gwell 'tre an daou haiku am eus pigoset 'benn fin? Disheñvel int, sur 'walc'h. Pezh a blij din eo ar vuhez o tiflukañ en he noazh dre hanterouriezh un netraig fetis. Pe vefe frigol ar pintig en didrouz pe merien o kas greunennoù ganto. Ma n'emeur ket war evezh pa c'hoarvez an darvoudoùigoù-se e tremener hebiou. Santet 'vez pegen bresk ha pegen prizius eo red ar vuhez pa vezer fromet gant un haiku. Ya, met 'gav ket deoc'h n'eus tamm fent 'bet gant an hini gentañ ? Matre a-walc'h. Met klask a ra bezañ lijer ma n'eo ket fentus ha degas sederidigezh ma n'eo ket drantis. Ar barzh Issa eus Bro-Japan pa oa deuet da vezañ manac'h en doa dibabet un anv arouezus-kenañ, Klogorenn en un tasad te. Sed an haiku, un dra skañv ha soutil, tost netra, pa lavarin mat. Drusoc'h-drusañ ez ae an teodoù en-dro tre Añjela, a glaske kompren, ha Marsel, entanet da vat. Pezh a gomprenas Añjela a-benn fin e oa kement-mañ. Marsel a voa teodet kaer. Paotr e c'hichier a ouie kaketal en e roll pa veze dichadennet ar gaoz en e jardrin. Ha fromet e voe Añjela ken e voe, o tijoloiñ kalon e amezeg. Nann, ne oa ket ur peulvan. Santout a reas ur wagenn a deneridigezh oc'h aloubiñ he bruched. Marsel a oa en ur stad all. Ar wech kentañ e oa dezhañ diskuliañ e vennozhioù hag e fromoù dirak ur vignonez. A-daol-trumm e-serr an didrouz berr e krias gant ar fouge-se a ziskouez kaout an dud lent pa gav o froudenn un nerzh kuzh da ziskar mogerioù o zoull-bac'h. Deuit da'm gwelout warc'hoazh. Ho tro e vo da zeskiñ un dra ha n'emaoc'h ouzh e c'hortoz. Deuit e fin an abardaez, tro seizh eur, mar plij ganeoc'h. An deiz war-lerc'h, d'an eur merket, e treuje Añjela Lizidour litenn ar Garilhon. N'he devoe ket amzer da voñjouriñ Marcel, hemañ, eus a-dreñv e gontouer, en doa lakaet e viz a-zon war e vuzelloù kement ha difenn outi terriñ an tav. Mut e chomas Añjela, sentus, met war-c'hed. Marcel a reas sin dezhi da dostaat, dalc'hmat didrouz. Diskouez a rae ar paotr boñboñioù. Digor e oa. Gant un tamm hej d'e benn e roas dezhi da intent e ranke kemer un haiku. Tra ma astenne Añjela he dorn davit ur rollig seizennet e chomas a-sav a-greiz pep kreiz, ha plantañ daoulagad yen e fas difrom Marsel. Spurmantet he doa ur gartennig wenn e-mesk ar rolloùigoù paper. Kerkent he doa anveet ar skritur. Adlakaas a reas Marsel e viz-yod war e veg, ha kennerzhiñ e geneilez o stouiñ e benn un disterañ. Añjela a gemeras ar gartennig, ha lenn 'viti hec'h-un. Koaniañ a rafec'h ma ne skrab ket e rer gant tonton Aïkou ? Hir e padas an tav. Ken hir hag un abadenn voureviañ, a soñje Marcel ennañ e-un. Difiñv-mort e chome Añjela dirak he c'hartennig, tra ma oa ur sapre charre ganti en he c'hreizig-kreiz. Pennfolliñ a rae roudoùigoù he horolaj diabarzh, dre ma ne oa ket ar memes tizh gant troioù he skiant ha distroioù he c'halon. Erfin e tivorfilas. N'ouzon ket ha gouest e vin da bardoniñ dit da sumo, a sklokas en ur c'hortro ar c'hontouer war he fouezig, ur mousc'hoarzh ledan ganti war he muzelloù. Sed ma fri. An holl zremmoù a sav asambles. Edo un bennak o lopañ war an nor-dal. Taolioù kreñv ha diroll. Dek eur noz e oa. Den ebet ne vezed mui o c'hortoz, ken e voe souezhet-bras ar gouvidi. Ne oa ket brav direnkañ ar c'hoñsul ken diwezhat hep bezañ bet pedet. Klevet e voe strak un dakenn c'hwezh o pladañ war gourbiolin un eus ar sonourien. An dud a lez a droas o selloù war-zu penn teñval mestr an ti a ziskoueze bezañ ken kloz hag an nor-dal. Hemañ a stouas e c'hroñj un disterañ, hag ar porcher a roas digor d'an estrañjour gant dinentez e garg. Ne voe ket an arvesterien evit moustrañ war o estlammoù pa spurmantjont trolinenn ar beajour war an treuzoù, en amc'houloù. E-lec'h e benn e voe ur gaoued, hag e-kreiz ar gaoued e oa kluchet ur pintig. Ruz-teñval e voa barrinier ar gaoued ha toget gant ur walenn dev ha lufrus. Ar poell a gemeras e greñv goude ur prantadig sebez, ha gourc'hemenn a reas ar c'hoñsul garv e vouezh dre ma oa bet tapet ginaoueg dirak an holl. Diskouezit ho penn, aotrou, me ho ped. Ne voe respont ebet, met ur c'hammedig war-raok a reas an estrañjour en ur ruzañ e votoù. En e gropoù edo 'vel ur c'hozhiad. Gant e zaouarn roufennet ha diasur e tigoras e vantell beñseliet ken e c'hellas pep hini stadañ ne voa penn kristen ebet kuzhet dindan ar gaoued. Piv oc'h-c'hwi ha petra fell deoc'h? a c'houlennas ar c'hoñsul, strafuilhet-bras pa ne ouie ket ouzh petra sellout en ur gomz, pe ouzh peultrin un den dibenn, pe ouzh al labousig a chome da gompren ennañ gant e zaoulagadig ront. Neuze e astennas ar beajour kozh e zivrec'h hag e troas e zaouarn-zorn a-wel d'an holl, 'balamour d'an arvesterien da sellout ouzh an tatouadurioù enlouc'het enno. Sed me, a c'helled lenn war an arzorn dev, klokaet gant ar ger fri war an arzorn kleiz. Sed me freu, a zistripas ar c'hoñsul dispourbellet e zaoulagad. Saozneg eo, a respontas merc'h ar c'hoñsul, anezhi ur plac'h 15 vloaz, korfet mistr ha lemm he daoulagad. Distaget e vez sed me fri. Sed ma fri? O c'hoarzhin goap ouzhin emañ an estrañjour? Sed me fri a dalvez kement ha dieubit ac'hanon, tad. Sellit, n'eus dor ebet ouzh ar gaoued. N'ho poa ket taolet kont? Ma, a c'hrozmolas ar c'hoñsul, donemat, sed ma fri. Met n'oc'h ket evit komz? A-boan en doa saet e c'houlenn ma vuzulias pegen droch e oa. C'hweh! A gendalc'has, petra 'vo graet ganeoc'h? E verc'h a dostas neuze ha kemer ar beajour dre e zorn evit e gas e-tal an tan. Azezit, me ho ped. Bravoc'h e vo deoc'h amañ, emei. Neuze e tapas krog en e zablezenn niverel war barlenn ar jiminal hag e kinnigas anezhi d'ar c'hozhiad. Daoust ha gouest e vefec'h da skrivañ un dra bennak war skramm pa n'hellit ket komz? An estrañjour a gemeras an dablezenn. Termal a rae. Erfin e pianotas buan war ar stokelloù gant e zaou viz-yod ha lentik e tiskouezas ar skramm d'an dimezell. Putuit, troiala, tuit, tuit, toiou, puit, a lennas merc'h ar c'hoñsul a vouezh uhel, ken e tirollas an holl da c'hoarzhin. An holl nemeti. pa lavarin gwir. Rak edo o sellout ouzh ar pintig gant teneridigezh. Diouzh a welan e komprenit pep tra, met n'hellit ket mont deomp gant gerioù. Tuit, tuit ! a respontas ar pintig o stouiñ e bennig. N'eo ket kollet pep tra, a eilgerias ar plac'h en ur vousc'hoarzhiñ. Sur on ez out marnaoniet gant an hent 'peus graet. Digasit bruzun bara, un dornad kraoñ-kelvez, un abrikezenn hag ur skudellig dour fresk mar plij. Tiou, you-you-you, puit, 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 a respontas ar pintig. Goude debriñ e voe poent kousket. Met n'helle ket, sed ma fri, mont en e led. Ne vije ket bet a-blen kluchig ar gaoued hag alese digoñfort bras ar pintig. Aliet e voe gant kuzulier-meur ar c'hoñsul bodañ ur c'hengor prizachourien evit klask penn d'ar gudenn. Met ar c'hoñsul ne seblante ket gwall entanet gant ur mennozh ken dañjerus. An tabutoù war ar perag hag ar penaos a ginnige padout betek gouloù-deiz. Bazhaliat a reas ha teurel ur sell aspedus d'e wreg, a oa kousket mat he divlez ouzh kaerañ sitrouilhezennoù al liorzh. Homañ 'vat a oa chomet he genoù ganti war c'hwec'h eur abaoe ar penn-kentañ, ha ne voe ket evit faoutañ ur ger. Neuze e voe klevet mouezh sklintin o merc'h o sevel. Diskrogit ar c'hantolor skourrek ha krogit hon ostiziad war-bouez gwalenn e gaoued. Prestik goude edo istribilhet an estrañjour ouzh ar sell. Dousik e vrañskelle e dreid a-us d'ar plañchod. C'hwitellat a rae ar pintig ken a rae. Morse, a-bas eus koun, ne oa bet nep piv bennak ken laouen da vezañ krouget. Antronoz vintin edo ar c'hoñsul war e du mat, prest da gemenn ha da c'hourc'hemenn. Galvet e voe gantañ gwellañ go ar vro. Digorit ar gaoued-mañ ha dieubit sed ma fri, emezañ o tiskouez ar pintig en e garc'har. Penaos an diaoul eo aet al labousig-se 'barzh ur gaoued hep dor na prenestr, a vourboutas ar go. Ne blij ket din an troioù fuzik. Bec'h dezhi, a helgerias ar c'hoñsul, pe tamanto ho lêr. Hogen kaer en devoe ar go skeiñ a-dro-jouiz ne zeuas na morzhol na brec'h-loc'h a-benn da wariañ ar barrinier. Ar paourkaezh pintig batet-divatet a damlode e foñs ar gaoued en ur grenañ 'vel ur barr-delioù. Pa lakaas ar go en e soñj dont 'benn eus ar barrinier gant e flammer oksidrek e voe lakaet un harz d'an taol-arnod gant merc'h ar c'hoñsul. N'emaoc'h ket o vont da rostañ ma fintig 'vat. N'eo ket gant an nerzh e vo diskoulmet ar gudenn, anat. Daoust ha ne vije ket poent bodañ hor prizachourien? a zilas ar c'huzulier-meur e pleg skouarn ar c'hoñsul. Trawalc'h! a grozas ar c'hoñsul en doa lakaet e voned ruz gant an dipit. Pedit ur vizikour. Hir e prederias ar skiantour dirak ar gaoued kent treiñ war-zu ar c'hoñsul. Mar deo gwir diac'hinad Schrödinger ha pennaenn an anzaveladur e c'hell bezañ ken gwir all ar pezh emaomp oc'h arvestiñ amañ e stadoù dreistlakaet ar bed kwantek. Emañ hol lapous e-kreiz ur pakad gwagennoù atebegezh. E berr gomzoù e c'hallfe bezañ emañ ar pintig er gaouenn-mañ hag e c'hallfe bezañ n'emañ ket. Hag e c'hallfe bezañ a-walc'h ez eus un azen gornek ac'hanoc'h, aotrou fizikour. Dastumit ho pakad kevatalennoù ha sachit ho skasoù ganeoc'h, koll boued! Ur c'hammed war-raok a reas ar c'huzulier-meur d'an ampoent. Ur mennozh da hastiñ gant ar brizachourien, a droc'has ar c'hoñsul. N'eo ket se, Jesoar, ur mennozh am eus bet, aotrou koñsul, ma c'hellan... Ur mennozh ? C'hwi ? Ma Doue, lavarit 'ta. Re gorfek eo sed ma fri evit en em silañ etre ar barrinier. Re wir, ha c'hoazh. Anat eo an diskoulm neuze, ken anat ma n'en deus den soñjet ennañ, emezañ o klask sachañ an dour war e brad. Me am eus bet ur mennozh. Ur mennozh hag a c'hello ma trec'h dre c'hras Doue disac'htañ pe vi frotet gant eoul-garzh. N'eus ken lakaat anezhañ da virout ur reol-voued moanat. Diwar neuze ne voe roet d'ar pintig nemet ul loaiadig laou tennet bemdez eus barv ar c'hoñsul ha teir beradenn laezh tennet eus bronn e wreg, dre gendruez evit ar paourkaezh pintig marnaoniet emezhi. Evit merc'h ar c'hoñsul 'vat ne voe ket evit asantiñ d'ur mennozh ken droch hag e chomas da vouzhañ en he c'hambr. Treutaat a reas ar merzherig a-wel-dremm. Ne c'hwitelle ket ken. Dilufr e teuas e bleuñv da vezañ ha disked e zaoulagad. Tost emaomp ouzh an trec'h! a stlanke ar c'huzulier-meur bep mintin. Hogen eizhtez war-lerc'h e kouezhas ar pintig diwar e glud. N'helle ket derc'hel en e sav ken. Warc'hoazh e vo dieub, eme ar c'huzulier-meur pignous-neuñv. Kousket zo hanter-voued. Warc'hoazh e vo marv, a huchas merc'h ar c'hoñsul. Digasit boued dezhañ a-raok ne 'z afe en tu all da vro ar bara. Ed-du, fiez, avaloù ha lagout, buan! An tamm hag al lomm a zalc'h an den en e blom. Ken start he doa komzet ma ne gredas den enebiñ. An deiz war-lerc'h e voe dihunet annezidi ar palez gant frigoloù Sed-ma-fri. Tra ma oa e div c'har er vann o tañsal ar jabadao dindan ar sell. Eurvezhioù hag eurvezhioù-pad e chome merc'h ar c'hoñsul e-ser Sed-ma-fri o selaou e vouezh lirzhin hag he son. E c'hougouzadennoù a vleunie en he c'hreizig-kreiz hag a zigore hent da lammoù dour fresk ha frondus en he don-donañ. E mammenn ar varzhoniezh emañ ar frankiz, a soñjas. Daoust ha n'eo ket bet skrivet e vo saveteet ar bed gant ar gened? Dont a reas war spered ar plac'h e ouie mont e darempred gant al labous en desped d'an diouer a c'herioù, dre genlodañ kaerded e c'hwitelladennoù ha dre sellout outañ e-kreiz e zaoulagad. Tostaat a reas evit sellout a-bik e daoulagad ar pintig. Kement hag amprouiñ e rakzant, tra ma kendalc'he al labous da ganañ a-bouez e benn. Div berlezenn zu, mouest ha skedus a bare outi. Div blanedennig fiñv-difiñv, leun a vuhez ha dizaon-kaer. Hep goût dezhi e savas un haiku war muzelloù ar grennardez, hag hi ha chuchuiñ. Lagad ar pintig, 'pad ur pad berr 'm eus paket ma buhez ennañ. Kerkent e voe klevet un tarzhadennig hag e steuzias sed ma fri en ur goumoulenn aezhenn. Pa voe distrewet ar moged, prestik goude, e teuas ur glogorenn soavon war wel. Un touseg a voa dalc'het enni. Ul luch-lagad a daolas ouzh merc'h ar c'hoñsul, chomet seizet gant ar sebez. Goustadik e nijas ar glogorenn war-zu ar prenestr digor hag ez eas an touseg diwar wel en e frankiz. Kenavo, marc'heg estrañjour! a hiboudas ar plac'h.